maˇ dawˇ nyi k'o, teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ henˇ leh nyiˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ henˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve, Liꞈ hpu teˇ geh henˇ ve yawˇ, Htaiˇ miˬ awˬ k'aw ji teˇ taw chehˇ ve chaw hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ awˬ hk'e leh, Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ heuˆ ve pa taw, meh caˇ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ paˇ keu chehˇ a le. Ngaˬ awˬ chawˇ oˇ ve hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ hk'aw hk'e le ve chaw hpehꞈ le k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aw hk'e hpehꞈ le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ kaˬ ca k'ai te k'o, shuˍ shaꞈ jaˇ k'o yoˬ a. Cawˬ ma te shuˍ shaꞈ le, k'ai htaˇ k'ai nyi ma paw aˉ poꞈ g'awˬ tehˆ nyi ve oˇ mehˆ g'uˇ a huˉ a le le, g'awˬ te nyi ve mehˆ g'uˇ k'oˆ ve, hpawˇ deuˬ oˇ yaˇ yehˇ hpawˇ deuˬ meuˬ oˇ hk'e ve yoˬ leh mehˆ hpfuhˇ aꞈ shehˆ nyi hpuiˇ jaˇ k'o k'awꞈ shiˆ baˬ leh hk'a cawˇ cawˇ k'awꞈ te, k'awꞈ peꞈ a shehˆ shehˆ cawˬ cawˇ oˇ hk'e te g'uiˇ ceˇ ve yawˇ, yawˇ ve awˬ to aꞈ yawˇ daꞈ tuˬ te ve nyi a caˇ ve, yaˇ miˇ ma hk'e le hpehꞈ ve awˬ mehˆ mehˍ laˇ yawˇ hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ oˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw cawˬ ve k'o, chi pa taw leh awˬ chawˇ te ve teˇ geh awˬ chawˇ te ve te teˇ kaˬ ca k'ai laˇ k'o, ca k'ai te laˇ k'o, oˇ hpaˍ yawˇ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ chehˇ le, oˇ meuˇ ve hpaˍ yawˇ venˇ hk'aw tcuh hk'aw k'ai te laˇ k'o, yawˇ geh teˇ geh k'ai k'o, yawˇ aꞈ g'a law maw jaˇ k'o, yawˇ hk'e te te chehˇ la ve mehˆ g'uˇ g'uˇ suhˍ. Hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ hk'e te ngaˬ k'oˆ ve le, yaˇ miˇ ma tiˉ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Maˇ dawˇ nyi law k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ nyi law k'o awˬ hk'e leh kaˆ a laˇ k'o awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'o, a suhˉ htaˇ k'o haw jaˇ ve awˬ yanˇ poˬ leh teˇ pawˆ kaˆ a laˇ leh kaˆ ve k'awꞈ poˬ a laˇ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ teˇ hk'awꞈ mawˇ e oˬ ve k'oˆ ve, naꞈ k'aꞈ pui hkawˇ pfuhˇ tiꞈ ku hk'aˇ teˇ hk'aˇ k'awꞈ taˆ la oˬ ve naˉ. Maˇ cawˬ maˇ hkehˇ gaˬ le. Chi hk'e ve pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to a yeˇ te ve law k'o, pfuhˇ tiꞈ ku hk'aˇ oˇ ve mehˆ te ve g'aˇ hteꞈ te ve le. G'awˬ tawˇ cuˉ cawˬ k'o tawˇ cuˉ, g'awˬ caˇ cawˬ k'o g'awˬ taˆ, hk'aˬ hk'e te cawˇ k'o te ve naˉ. Hk'e k'o maˇ dawˇ a nyi k'o k'awꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, dawˇ a nyi law k'o hk'e le, a shaꞈ teˇ hk'awꞈ k'awꞈ maˇ la awˬ lawn le. Mawˇ la awˬ lawn. Oˇ htaˇ k'o hk'e le, chaw haˉ paˍ dawˇ a ve le. Kuˇ liꞈ kuˇ liꞈ te toˇ chehˇ ve a, teˇ hk'e k'o a pa-oˬ a pa-oˬ k'oˆ leh g'aꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve cawˬ la awˬ lawn. Oˇ htaˇ k'o yaˇ miˇ haˉ te ve yoˬ le, meuˇ g'uiˬ nyiˉ peuˬ hpawˇ deuˬ peuˬ ve yaꞈ hk'aˇ chi hk'e k'o neˇ neˇ maˇ k'oˆ leh, g'awˬ g'aꞈ yuˬ g'awˬ tcuhˆ toˇ laˇ ve pa taw leh awˬ hkiˇ te ve kaꞈ teˇ hk'e teˇ kaꞈ pehˆ ve le, shoˆ baˬ yiꞈ baˬ peuˬ ve yaˇ. Hk'e k'o nyi a nyi k'o awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ngaˬ hui a maˇ law laˇ leh k'ai chehˇ awˬ lawn. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e ceh k'awꞈ daꞈ leh hk'aˬ hk'e ceh shiˉ la leh hk'aˬ hk'e ceh haꞈ leh awˬ yanˇ oˇ ve hk'aˬ ma k'awꞈ g'aꞈ mi k'awꞈ g'aꞈ yuˬ kaꞈ g'aꞈ maˇ mi awˬ lawn. Chaw mawˇ hkawˇ hk'e le ve le, tawˇ naˇ hkawˇ cawˬ ve hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ awˬ k'ai leh, nawˬ yaꞈ sheh htaˇ naˆ keu aˉ ve iˉ kaˆ nawˬ keu sheh dawꞈ aˉ ve iˉ kaˆ oˇ ve htaꞈ nawˬ k'awꞈ k'awꞈ laˉ leh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'aw e leh k'awꞈ naˆ keu law k'o, iˉ kaˆ oˇ ve htaꞈ maˇ g'aꞈ mi-oˬ ce. Iˉ kaˆ oˇ ve yaꞈ e-oˬ ve, nawˬ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ca k'awꞈ naˆ keu k'o, yaꞈ sheh htaˇ nawˬ htaꞈ dawꞈ aˉ ve iˉ kaˆ oˇ ve nawˬ htaꞈ maˇ dawꞈ poˬ k'ai-oˬ. Hk'e k'o awˬ yanˇ g'aꞈ chi hk'e k'ai-oˬ law. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ yanˇ poˬ k'ai ve hk'e le, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ uiˍ taˆ la tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Chi hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ leh, chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ ponˬ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ nawˬ hpeuꞈ maw laˇ leh hk'a mawˬ, hk'a na g'a, hk'a shiˍ hk'a haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ hpehꞈ tuˬ nawˬ a hkaw-anˬ piˇ leh haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ a hkaw-anˬ chi ve teˇ maˬ piˇ laˇ leh ngaˬ hui nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ peuˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ leuˉ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui te ve, nawˬ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca g'aꞈ k'oˆ g'aꞈ yaw g'aꞈ dawˇ nyi chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ laˇ k'awꞈ htehˍ laˇ leh, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, leuˉ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ htaꞈ ca k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ maˇ law law ponˬ k'ai laˇ chehˇ-oˬ law tehꞈ k'oˆ leh yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ to yaˇ nehˬ hk'e le hk'aˬ ma k'awꞈ hpehꞈ gaˇ kaꞈ hpehꞈ maˇ g'a-oˬ. Chaw mawˇ maˇ hpehꞈ gaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'awˬ keu laˇ ve le, chaw mawˇ ve awˬ hk'ehꞈ g'aˇ hteꞈ k'ai tcuh laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Awˬ nyi awˬ haˉ maˇ lawˬ, chaw mawˇ maˇ hpehꞈ gaˇ kaꞈ chaw mawˇ hpehꞈ la ve, yaˇ ehˉ kaꞈ yaˇ nehˬ hpehꞈ la, yaˇ nehˬ kaꞈ chaw mawˇ ve awˬ hk'ehꞈ taˆ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le le ponˬ maˇ g'a leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e gaˬ la gawˬ la chi hk'e htaˇ gaˬ la k'o, nawˬ teꞈ chiˉ maˇ te leh maˇ dawˇ nyi leh aˬ htoꞈ ma k'ai kaꞈ yaꞈ piˇ dawˇ leh nawˬ hk'aˇ nawˬ aˉ hk'aw hk'aˬ hk'e hteˇ zuhꞈ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ la ve maˇ heˆ k'o kaꞈ shehˍ k'aw hkui paˇ gaˬ la ve maˇ heˆ k'o mvuhˇ htiˇ la hpawˇ gaˬ la la k'o, aˉ k'aꞈ aˉ jiˇ laˬ leh liꞈ hkawˇ ehˉ ca k'a keu la ve le. Tiꞈ hteˆ kaꞈ hteˆ maˇ hteˆ law k'o kaꞈ hkawˇ nuˇ lehˬ te leh hk'a dehꞈ k'a laˇ ve nyi ma geh a laˇ law k'o, liꞈ hpeuꞈ kaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ a leh ceˉ k'awꞈ htehˍ a ve le. Nyi ma maˇ geh a laˇ ve law k'o te guiˇ ve hk'e le k'ai law k'o k'awꞈ hpeuꞈ a leh ceˉ k'awꞈ yuˬ tawˆ a ve hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ ve, nawˬ maˇ ca shuˍ shaꞈ e kaꞈ shu nawˬ htaꞈ ca shuˍ shaꞈ la ve k'o awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi gaˬ laˇ k'o. Chi htaꞈ pa taw leh Christmas Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve k'oˆ laˇ k'o chaw ca chehˇ maˇ g'a ve, nawˬ maˇ ca shuˍ shaꞈ leh nawˬ hk'aˬ hk'e chehˇ a dawˇ kaꞈ chehˇ maˇ la ve, nawˬ chehˇ kaꞈ shu ca te la ve, shu ca k'oˆ la, shu ca k'a la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ hui chi hk'e te la ve, teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ hui chi hk'e te hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'e k'o chi teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi laˇ-oˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, yehˬ k'a awˬ hkiˇ shawˍ ve htaꞈ te jaˇ le. Po htoˇ aˬ miˍ kaꞈ nyiˇ nyiˇ nawˇ nawˇ g'a tuˉ kuiˬ a laˇ k'o, yehˬ kaꞈ toꞈ g'aw g'aw, po htoˇ yehˬ kaꞈ maˇ mawˬ aˬ miˍ tiˉ tiˉ k'ai ve le. Nyiˇ nyiˇ nawˇ nawˇ paw le pehˉ le. Teˇ kaꞈ teˇ yehˬ k'o hk'e leh awˬ laꞈ shawˍ ehˉ te ve awˬ hoꞈ ha g'awˬ vuiˬ keu g'awˬ hpeh deu k'o, po htoˇ haˉ k'oˍ hk'aw loꞈ e ve suhˆ hkui te hk'aw loꞈ e ve hk'e awˬ kuˬ ju lu jaˇ le le. Nyi ma sha jaˇ ve ha lehˬ jaˇ ve hk'e te k'o a lawˬ pyawˬ jaˇ ve leh awˬ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o laꞈ shawˍ vuiˬ leh piˇ daꞈ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh aˉ poꞈ lehˬ vuiˬ veuꞈ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh Christmas ve awˬ hoꞈ ha caˉ daꞈ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'a teˇ g'uiˬ veuꞈ ve hk'aˬ hk'e te ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve, bon yehˬ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon hkawˇ na kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a kaꞈ maˇ k'oˆ, Christmas ve teˇ hk'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Christmas haꞈ dawˇ nawˇ leh hk'aˬ ma awˬ hkiˇ shawˍ hk'aˬ ma cawˇ caˇ leh hk'aˬ hk'e ceh te kaꞈ te loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a ve law k'o, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ ponˬ ha laˇ k'o, hk'e ceh hpanˍ k'ai. A leh ceh hk'awꞈ Christmas te k'oˆ leh peuˬ jaˇ k'oˆ ve le peuˬ g'a laˇ k'o, a leh ceh hk'awꞈ Christmas te k'oˆ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a te taˇ hpanˍ k'ai law k'oˆ ve teˇ hpaˍ k'o le. Teˇ hpaˍ k'o hk'e a leh ceh hk'awꞈ Christmas te k'oˆ leh, hto nyi ma maˇ sha hk'e k'ai ve, peuˬ a laˇ k'o chi hk'e ceh hpehꞈ ve k'o, aˬ ma pa taw leh le. Christmas k'oˆ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a law k'o, awˬ leh meuˇ chi hk'e hpehꞈ ve. Nawˬ yehˬ awˬ hkiˇ hk'aˬ ma shawˍ kaꞈ shawˍ loˬ. Nawˬ Christmas ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ maˇ na g'a law k'o peuˬ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ ma cawˇ caˇ leh Christmas hk'aˬ ma te kaꞈ te loˬ. Nawˬ Christmas ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ nawˬ maˇ na g'a law k'o peuˬ ve yoˬ. A nyi hk'awꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ paw la ve, Hkriꞈ yaˇ ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve chaw teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ paw la guiˇ ve law le. Uiˍ aˉ uiˍ aˉ k'o k'oˆ k'o, awˬ e uˉ peꞈ hk'aw k'awꞈ loꞈ e ve hkawˇ k'oˆ ve, Niˆkawˇdeˍ k'oˆ hk'e le le. Poˬ aˉ poˬ aˉ k'awꞈ poˬ aˉ poˬ aˉ k'awꞈ hk'e leh poˬ aˉ k'awꞈ suh aˉ k'awꞈ awˬ e uˉ peꞈ hk'aw loꞈ e leh paw ve law. Teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ paw ve. Chi pa taw leh, oˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ k'oˆ ve chaw teˇ hk'awꞈ ceh teˇ a shaꞈ teꞈ ve k'o, teˇ hk'awꞈ gaˬ awˬ suhˍ neˉ hk'awꞈ k'awꞈ paw cawˇ law yoˬ le. Oˇ hk'e ceh hpehꞈ ve k'o, chi pa taw leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh yehˬ k'a awˬ hkiˇ shawˍ leh ngaˬ hui hk'aˬ Christmas hk'aˬ hk'e ceh te gu teh gu shawˍ kaꞈ gu shawˍ loˬ. Yaꞈ ngaˬ hui leh chi hk'e ceh na g'a leh chi hk'e ceh te ve ha lehˬ leh chi hk'e ceh peuˬ chehˇ law k'o, chi hk'e ceh peuˬ ve. Pyawˬ ve caˇ g'a dawˬ ve htaꞈ te ve law k'o, puiˉ hk'a dehꞈ hti caˇ hti dawˬ leh k'ai hpu tuˉ teˇ nyiˇ kiˇ lo k'awꞈ taˆ la leh k'ai leh te zaꞈ kaꞈ oˇ hk'e ceh peuˬ ve yoˬ. Christmas chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a law. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ tehˬ awˬ na Christmas te ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ shiˍ awˬ nu tawˆ la tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na Christmas te ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon chaw G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Yaꞈ sheh bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ tehꞈ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ. Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ geh chehˇ la ve k'oˆ ve, taˍ leuˬ piˇ le. Laˇ awˬ hkawˇ yaw chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ geh chehˇ la ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ le le te hpanˍ shehˍ hpaˇ nawˬ ngaˬ hui maˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ nawˬ ngaˬ hui maˇ ga laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui geh chehˇ la ve. Ponˬ laˬ htaˇ, teˇ pawˆ k'oˆ laˇ jaw leh nawˬ hui yaˇ miˇ ma k'o shiˍ ve naˉ. Nawˬ hui yaˇ hu a leh yaˇ paw a te htaˇ, g'oˇ peˬ naˍ jaˇ oˇ hk'e g'a teꞈ te htaˇ k'o, k'awꞈ hpeˆ k'awꞈ law k'o te chehˇ htaˇ k'o hk'e leh, nawˬ hpawˇ mawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ hpehꞈ teꞈ chiˉ naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ juˇ puiˉ pehˇ naˆ tsuhˇ kaꞈ taw laˇ miˬ maˇ shiˍ shiˍ kaꞈ laˬ leh nawˬ laꞈ sheh g'aˇ la k'awꞈ g'a g'a jaˇ k'oˆ leh a lo, lawˇ pfuhˍ kaꞈ chehˇ a laˇ ve leh k'o g'a g'a jaˇ ve, nawˬ lawˇ pfuhˍ kaꞈ nawˬ paˇ chehˇ a laˇ k'o a laˇ nyi ma sha ve le. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ ca hpehꞈ leh, teˇ pawˆ pawˆ teˇ kaꞈ kaꞈ ca k'ai leh naˆ hoꞈ ve awˬ ti kawˆ lawˬ lawˬ ve ti chaw tuˍ hpu g'a hpanˍ cawˇ ve laˇ, chaw suh kaꞈ g'a hpanˍ cawˇ ve laˇ, k'awꞈ peˍ nyiˉ pehˍ kuiˬ g'a hpanˍ k'ai cawˇ laˇ, taˇ hkuiˇ aˉ mehˆ maˇ mawˬ mawˬ ha pa miˬ ve naˆ hoꞈ htaˇ g'a hpanˍ k'ai cawˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ pa nawˬ laꞈ sheh a sheh leh oˇ kaˬ lo hk'e te juˇ hpanˍ k'ai laˇ k'o, kawˆ a paˆ lehˬ hto awˬ kawˆ jaˇ neˇ g'a paˇ awˬ kawˆ chaw paˇ paˇ g'uiˇ chaw paˇ paˇ g'uiˇ te laˇ kawˆ jaˇ, pu htoˇ ve awˬ chi hk'e hpanˍ hk'e te laˇ nawˬ pa laꞈ sheh sheh k'ai cawˇ law. Maˇ te, nawˬ pa laꞈ sheh sheh k'ai k'o puiˉ a kuˇ liꞈ kuˇ liꞈ k'ai ve le nyi ma sha jaˇ ve. Awˬ lawn k'o nawˬ pa nawˬ aꞈ sheh k'ai chehˇ ve pa taw, chi hk'e law k'o hk'e leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, choˬ kaˬ lo yaꞈ sheh bon kuˬ hkawˇ hk'aw hk'aw k'oˆ le, nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ geh chehˇ ve k'o, chehˇ la ve k'o, Nawˬ paˇ chaw hk'aˬ ma chehˇ a hk'e yoˬ. Nawˬ a yeˇ maˇ te leh nawˬ hk'aˇ nawˬ mui htuiˉ a ceh nyi leh k'awꞈ k'awꞈ mui htuiˉ a ceh hk'e te juˆ keu juˆ laˬ juˆ keu juˆ laˬ te nawˬ paˇ chaw hk'aˬ ma mui a leh hk'aˬ nyiˇ g'aˇ mui a leh hk'aˬ nyiˇ g'aˇ te g'a hk'e ceh nawˬ awˬ pon teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ paˇ mui la ve chaw nawˬ mui htuiˉ ka guiˇ liꞈ guiˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ paˇ mui la ve chaw laˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mui htuiˉ tehꞈ leh, aw, nawˬ laˬ la le hk'aˬ hk'e le k'o naˬ oˇ te daꞈ k'o oˇ ve chaw nawˬ awˬ pon awˬ bon g'a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ hui chaw yaˇ geh chehˇ la ve k'oˆ ve nawˬ ngaˬ hui a yeˇ te laˇ. Maˇ heˆ leh pawehˇ hpehꞈ jaw ve hk'e yeˇ te leh pawehˇ te baˬ laˇ. Yeˍsuˆ kaꞈ chaw pawehˇ k'o taˆ e ve, yaꞈ hk'aˇ piˇ, yaꞈ hk'aˇ piˇ, yawˇ hk'aw taˆ e piˇ. Neˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ te a. Chi hk'e te a laˇ. Maˇ heˆ leh G'uiˬsha ngaˬ hui geh yaꞈ la-oˬ ve a pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ la-oˬ ve pa taw leh, nawˬ aˬ htoꞈ ma loˍ ve le G'uiˬsha geh. Nawˬ aˬ htoꞈ ma loˍ ve le G'uiˬsha geh. Caˉ leh yaꞈ chi htaˇ, ngaˬ hui mui hk'awˇ mui shehˍ ma g'aw laˇ ve ka naˉ 21 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yawˇ yaˇ hui leh yaˇ paˍ paw la tuˬ, yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ tehꞈ g'a meh piˇ tuˬ awˬ lawn k'o, yawˇ ve chaw ceuˬ le, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ Yeˍsuˆ paw la ve. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw awˬ kiˉ hk'aˬ ma shawˍ kaꞈ hk'aˬ ma, hk'aˬ hk'e ceh shawˍ kaꞈ shawˍ, Yeˍsuˆ nawˬ venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon paw la ve htaꞈ nawˬ maˇ na g'a leh maˇ haꞈ yuˬ ve law k'o, nawˬ yehˬ k'a awˬ kiˉ hk'aˬ ma shawˍ kaꞈ shawˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ k'o, yaˇ miˇ nawˬ yehˬ k'a awˬ kiˉ shawˍ, yaˇ paˍ nawˬ yehˬ k'a awˬ kiˉ shawˍ nyi sha jaˇ le. Christmas htaˇ chi hk'e te te cawˇ ve k'o, hkiˉ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ k'o k'ai ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ pon paw la ve le ngaˬ hui maˇ na g'a. Chi htaꞈ pa taw leh hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ paw la kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon chi hk'e ceh hpehꞈ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yawˇ ve chaw ceuˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ tuˬ awˬ pon, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ paw la ve ceˇ. Hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ paw la-oˬ le. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ, Hkriꞈ yaˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paw la ve law k'o, htaiˇ chaw tawˇ hkawˇ yaw ve k'o na sha jaˇ ve le. Ngaˬ hui chaw paw la kuiˉ la kaꞈ, ngaˬ hui ma ve awˬ pa awˬ e chaw bon yaˇ te laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui ma chaw paw tawˆ la kaꞈ oˉ k'oˍ chaw laꞈ ka guˆ tawˆ la ve ceˇ k'o ma le. Oˉ k'oˍ chaw laꞈ ka guˆ tawˆ la ve, paw la kaꞈ laꞈ ka guˆ tawˆ la ve, nawˬ haꞈ yuˬ maˇ haꞈ yuˬ maˇ shiˍ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ma awˬ pa awˬ e Hkriꞈ yaˇ te laˇ pa taw paw la k'o oˉ k'oˍ laꞈ ka guˆ tawˆ la ve. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh paw la kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'aw chehˇ pa taw Christmas k'oˆ ve chaw nawˬ a shaꞈ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ k'o chi nyiˇ pawˆ nawˬ te-oˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ Hkriꞈ yaˇ te leh Christmas Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi maw maw haꞈ yuˬ, chi maw maw haꞈ yuˬ ve, chi maw maw te-oˬ ve, awˬ pawˆ g'aw maˇ peuˬ peuˬ te-oˬ ve a, nawˬ ve a shaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve oˇ ve htaꞈ na g'a leh nawˬ ve a shaꞈ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la-oˬ le. A yeˇ uiˍ ve, a yeˇ uiˍ ve. Ponˬ laˬ ve caˬ suhˉ maˇ ca g'uˇ suhˍ k'oˆ maˍ piˇ ve le. Ceh hk'awꞈ caˬ suhˉ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh, bon hkawˇ maˍ kuiˬ kuˬ laˇ kuiˬ k'ai leh, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ naꞈ uˉ te maˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, saˍ laꞈ ceuˇ caˬ teˇ maˍ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ chaw, awˬ kaˍ awˬ nu ceuˇ caˬ teˇ maˍ ve saˍ laꞈ htaꞈ liꞈ hpu hpuˉ e ve piˇ ve ceˇ. Ceuˇ caˬ awˬ meh bvuhꞈ leh piˇ ve. Hk'e te leh saˍ laꞈ oˇ ve awˬ na ve naˉ, nawˬ htaꞈ maˇ le le k'oˆ maˇ nawˬ ve chaw hk'e k'oˆ leh oˇ piˇ laˇ paˍ na ve. Hk'e te leh piˇ laˇ paˍ oˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chi awˬ caˇ baˬ liꞈ, caˬ suhˉ chaw laˬ leh caˇ baˬ oˇ peuˬ law le. Teꞈ chiˉ dawˇ nyi tuˬ maˇ loˍ ve, nawˬ piˇ tuˬ cawˬ k'o yuˬ k'awꞈ ve, piˇ tuˬ maˇ cawˬ k'o nawˬ te ve laˬ leh caˇ baˬ, caˇ baˬ laˇ k'o peuˬ, caˇ baˬ liꞈ. Caˬ suhˉ caˇ ve k'oˆ ve chi caˇ baˬ liꞈ, caˇ baˬ ve, caˇ baˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw caˇ baˬ oˇ peuˬ ve maˇ dawˇ nawˇ, maˇ dawˇ nyi. Neˇ hk'awꞈ awˬ yanˇ ve k'awꞈ gaˬ la htaˇ ve ceh ca dawˇ kuiˬ a ve. Christmas kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve ceh te peuˬ a k'o peuˬ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, choˬ kaˬ lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ awˬ yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yuˬ poˬ piˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve k'o, chi ve ngaˬ hui na g'a leh, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ geh chehˇ la ve Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ ngaˬ hui ve venˇbaˆ yuˬ poˬ laˇ tuˬ awˬ pon paw la ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a law k'o, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pawehˇ chi ngaˬ hui loꞈ la ve teˇ htaˇ, a nyi hk'awꞈ January ha pa teˇ nyi aꞈ te ve laˇ leh, yaꞈ nyi Christmas ha pa chi teˇ nyi aꞈ gaˬ la ve awˬ hk'aw, nawˬ ve awˬ to awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve venˇbaˆ awˬ hk'aw nawˬ k'a chehˇ ve le. Nawˬ ve awˬ to awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma venˇbaˆ nawˬ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve le. Nawˬ ve awˬ to awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma venˇbaˆ nawˬ g'aꞈ ca chehˇ ve le. Nawˬ ve awˬ to awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma venˇbaˆ nawˬ g'aꞈ te chehˇ ve le. Oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ baˬ laˇ tuˬ, ceh hk'awꞈ Christmas, chi hk'awꞈ Christmas chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ yuˬ cawˇ ve k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh a, ca k'oˆ law k'o awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve venˇbaˆ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo k'a ve le. Hk'a dehꞈ dehꞈ ngai ngai ca k'oˆ law k'o hk'e leh a, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi a shu kaꞈ maˇ caˆ gaˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o ca jehˇ maˇ g'aˇ ve le. Mawꞈ k'aw baw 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 te k'o caw caw ciˉ ciˉ te ci ci cuˉ cuˉ te laˇ k'o, keu a gaˇ ve le. Oˇ htaˇ maw tuˉ maˇ maw sheˍ le. Liꞈ henˇ leh hk'a dehꞈ maˇ henˇ hpehꞈ a htaˇ, hawˉ hk'oˆ lo hk'oˆ g'a hteꞈ kaˇ toˇ chehˇ htaˇ chaw mawˇ geh pawˇ leh ti mi ca duˇ leh ve. Hk'a cawˇ cawˇ k'oˆ laˇ k'o, iˉ kaˆ daꞈ leh awˬ g'uiˬ hk'aˇ shawˍ pui kuiˬ daꞈ law k'o, ti mi hpu kaꞈ duˇ puiˉ ve le. Awˬ lawn k'o, chaw mawˇ geh awˬ paw duˇ paw te ve pa taw leh nyi leh henˇ ve pa taw leh, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi ve hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ awˬ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Aˍhkaˍ yaˇ hk'aˆ hk'aw law k'o, te hk'e k'oˆ maˇ laˇ, awˬ yaˇ hk'aˆ awˬ hk'e naˉ naˉ teˇ tcuhꞈ maˇ te law law k'o, bon yaˇ hk'aˆ hpehꞈ hpehꞈ tzuhˬ shaˉ ve tzuhˬ hpfuhˇ ve oˇ hk'e ve, oˇ hk'e le ve chi, teˇ pawˆ ciˉ ciˉ nyiˇ pawˆ ciˉ ciˉ hk'e te dawˬ leh awˬ, ciˉ ciˉ hk'e te dawˬ leh awˬ leh meuˇ meh awˬ yiꞈ caˉ e te laˇ ve law k'oˆ ma ngaˬ chi. A lo, kanˉ te te leh, shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ nyi sheh gaˬ laˇ k'o leh, a lo, awˬ hk'awꞈ hk'aw hpeh suhˍ keu gaˇ ve hpehˇ mawꞈ k'aw a chaw cheꞈ tcuh laˇ gaˇ ve, pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Aˍhkaˍ hk'aˆ hpawˇ nyi peuˬ mehˍ, teˇ hkui hk'a k'o lehˬ g'uiˇ ve cawˇ le. Cawˇ k'ai leh hk'aˬ ma ma k'awꞈ caˇ ve mehˆ teˇ hkeh nyiˇ hkeh hpehˇ keu hpehˇ te k'o, nyi hk'aˇ suh k'awꞈ la ve, a k'awꞈ chehˇ la ve le. K'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ hui caˇ chehˇ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve maˇ daꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui kaꞈ shaˍ ve shu kaꞈ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ na bawˬ jaˇ ve, yuˬ baˬ gaˇ ve hk'e yuˬ baˬ maˇ g'a ve pa taw leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, nawˬ ca ngaˬ caˇ ve maˇ hk'aˇ ngaˬ ca caˇ pa taw taˇ ca k'oˆ k'oˆ ve le. Ngaˬ ca ngaˬ caˇ pa taw taˇ ca k'oˆ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ caˇ nawˬ caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ to daꞈ tuˬ maˇ heˆ pa taw leh chaw daꞈ tcuh gaˇ ve k'oˆ ve k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e le ngaˬ hui ponˬ gaˇ ve k'oˆ yehˬ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ ponˬ maˇ g'a. Awˬ yiꞈ caˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve pa taw leh le, ponˬ maˇ g'a. Chi hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, venˇbaˆ ngaˬ hui htaꞈ hpeh tsuhꞈ laˇ ve, venˇbaˆ ngaˬ hui htaꞈ hawˆ tiꞈ laˇ ve awˬ yiꞈ caˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ baˬ laˇ tuˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ haꞈ yuˬ-e. Chaw hk'aˬ lo k'oˆ ve law, yawˇ paw la ve yawˇ Yeˍsuˆ g'a meh ve awˬ lawn k'o, yawˇ ve chaw ceuˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ k'oˆ ve law. Hk'e k'o nawˬ ngaˬ hui ma yawˇ ve chaw ceuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui ma hawˆ tiꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui ma hpeh tsuhꞈ laˇ chehˇ ve venˇbaˆ awˬ yiꞈ caˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ baˬ laˇ g'a ve nawˬ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ k'o, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve k'oˆ ve law. Maˇ heˆ law k'o, teˇ pawˆ pawˆ hk'aˬ hk'e k'ai leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ ve, maˇ te gaˇ kaꞈ g'a te ve, maˇ hpehꞈ gaˇ kaꞈ g'a hpehꞈ ve, maˇ k'oˆ gaˇ kaꞈ g'a k'oˆ ve, maˇ k'ai gaˇ kaꞈ g'a k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ venˇbaˆ hpehꞈ ve. Shu aꞈ kaꞈ mawˬ tcuh maˇ poˬ htawˇ, te g'a htaˇ gaˬ k'o, k'ai g'a htaˇ gaˬ k'o, k'ai hpehꞈ htaˇ gaˬ k'o g'a poˬ htawˇ, hehˆ pawˆ tehꞈ ve kuiˬ gawˬ ma pawˆ tawˆ ve dawˇ haˍ ve le. Maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve shaˍ ve a pa taw leh hk'e kaꞈ ca yeuˇ maˇ g'a g'a te ve, ponˬ gaˇ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve te chehˇ ve awˬ ceuˬ. Yaꞈ nyi 2015 hk'awꞈ December ha pa hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chaw, chi ve htaꞈ yuˬ baˬ laˇ tuˬ awˬ pon paw la ve. Chi hk'e ve a pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shu aꞈ chi hk'e ve hk'e awˬ pawˆ hpawˇ kaꞈ taˇ ca dawˇ peuˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to aꞈ ceh dawˇ nyi. Ngaˬ huiˉ ma meh aˬ htoꞈ ma ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ a le. Ngaˬ huiˉ ma meh aˬ htoꞈ ma meh venˇbaˆ g'aꞈ te chehˇ sheˍ le. Ngaˬ huiˉ ma meh aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ cawˬ leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ g'aꞈ te chehˇ ve. Awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ ponˬ laˇ tuˬ, cehˬ hk'awꞈ Christmas, cehˬ hk'awꞈ Christmas te ve chi ngaˬ hui a chi hk'e te ponˬ laˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve law k'o, mehˉ hk'awꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui tawˆ la g'a tuˬ le. Mehˉ hk'awꞈ awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui tawˆ la g'a tuˬ, cehˬ hk'awꞈ ngaˬ hui nyi nyi leh, ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ chi naˍ k'aˍ pui cawˇ nehˆ k'ai law k'oˆ law k'o, k'ai leh shi liꞈ hko ca juˆ keu leh kiˇ k'ai tcuh gaˇ law k'o, nawˬ k'ai oˇ mehˆ g'uˇ a nyi leh cawˇ nehˆ k'ai law shi liꞈ hko ca juˆ keu a k'o kiˇ k'ai k'o, mehˉ hk'awꞈ nyiˇ 10 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˬ naˍ k'aˍ pui cawˇ nehˆ maˇ k'ai kiˇ k'ai ve awˬ lawn k'o nawˬ juˆ keu a law. Cehˬ hk'awꞈ chi teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ ve le. Ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve nawˬ ngaˬ huiˉ ma haꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ pfuhˇ baˬ tcuh law k'o, mehˉ hk'awꞈ nyiˇ 10 hk'awꞈ hk'awꞈ k'ai ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ huiˉ ma geh lo maˇ gaˬ la-oˬ. Baˬ haˉ law, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ baˬ laˇ-oˬ law. Chi a pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve Christmas k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui paw la tcuh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve law k'o, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw haꞈ yuˬ ve law, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e te haꞈ yuˬ law k'o, Yeˍsuˆ ngaˬ hui a chi hk'e te ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ, G'uiˬsha chaw yaˇ geh chehˇ la leh, yawˇ ve chaw ceuˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ paw la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve chaw ceuˬ, ngaˬ huiˉ ma aˬ htoꞈ ma ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ le. Ngaˬ huiˉ ma ponˬ maˇ g'a ve aˬ htoꞈ ma cawˬ sheˍ le. Oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ ngaˬ huiˉ ma ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ, oˇ ve teˇ maˬ caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ ngaˬ huiˉ ma htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ te laˇ gaˇ, nawˬ te laˇ ve pa taw, ponˬ ve hpehˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh. Awˬ pa G'uiˬsha, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ sheˍ. Nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hawˆ tiꞈ hpeh tsuhꞈ taˆ tiꞈ taˍ ve law k'o, nawˬ hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ kanˉ te laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ sheh yuˬ awˬ yuˬ leh ga laˇ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve. Hk'e le Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ hk'aw nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, nawˬ awˬ bon piˇ laˇ naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh, nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ gaˇ ve, g'a gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hawˉ tiꞈ hpeh tsuhꞈ taˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi teˇ pawˆ htaꞈ pa taw leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve kanˇ paˆ hpeuꞈ maw laˇ leh, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hk'aw lo naˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ ponˬ laˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˇ laˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh k'awꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ te leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.